Manera boso por mira den e background akinan, boso ta mira e examennan tumando lugar cu ta di e waiter y waitress. Awendia nos conoce nan como hostess akinan na scol. Y e mas patras unda boso no ta mira, pero e ta andando si, nos tin e examen di koki. E ta depende cuanto studiante nos tin den cada opleiding. Den e caso akinan nos tin cuater dia, nos ta cuminsa djamars, e ta caba djabierna awo. Y awe nos tin nos parlamentarionan como invitado special. Na cada mesa bo ta haya un parlamentario, esnan cu nos a logra haya, hunto cu un di nos coleganan mes di EPB Oranjestad, unda cu nan por intercambia idea y tambe si e parlamentarionan tin pregunta, esaki por wordo contesta awe. Mas bien pa nos ke trece un tiki mas cerca locual ta nos scol den e parti di e pueblo eyfo, asina nan por comprende nos tambe mas miho. Nos alumnonan tur aña ta hopi nervio. Aki aña tin di nan ku lo por yora. Nos tin ku traha ku nan. Nan ta sali bek pafó, bolbe bin. Ya, nan ta keda edat minderjarig, pero nan ta hasi hopi nan bèst. Nan ta hopi bon prepará. Nos tin un kuerpo di dosente tremendo ku ta traha ku nan di dia pa asina nan ta bon prepará pa e dia di awe pa tur lokual por bin den nan eksamen. Mi kier agregá ku e eksamen aki, EPB den su totalidat, ta brinda opleidingnan riba mbo twee nivo. Mi tin hopi aña den enseñansa si, pero akinan na EPB Oranjestad mi tin dos aña den e funshon aki unda mi por mir'é ku un un bista mas mihó di helikòpter. Ami ta wak e kambio. E kambio mas grandi ku nos tin ta ku antes nos ta tin un diploma, bèrdat ku ta pisa hopi, nos sa kon duro nos ta traha ku nos studiantenan, pero awor ku e sistema di abo e ta akopla direktamente na Hulanda, kier men tur nos eksamennan ta bin direktamente for di Hulanda. Es desir, Ora ku bo e alumno kaba i e risibí su diploma di EPB, sa ku e ta konsistente, e ta akoplá bèk na e sistema hulandes. Ku si nan kier bai un dia bai sigui studia, e portanan ta habri mas fásil pa nan. I si nan kier sigui tambe den mbo tres, mbo kuater, esaki tambe ta mas fásil na Aruba tambe. Mi kier deseá tur alumno, pasobra no ta solamente den unidat di servisio nos tin eksamen aktualmente, nos tin esnan den ekonomia, esnan den parti tékniko. Tur e dosentenan di EPB ta. Desea boso tur e éxito di mundo pasobra e futuro ta den bo man.